Lampas na ito sila, lampas. Ingat mo kaya na. Ayaw na, ayaw na. Luya na. Mulang ngayon. Dali, dali. Pagharap ako pa. Taga. Dawat sinira. Bonnet. Wala apa na. Bibiyaan na. Pwede ko nito. Dawat trio. Kamot. Gas, kamot. Dalan samahan sa anak Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Kinutlugikan sa ebanghelyo sumalagi sang Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon bisan ding balaya kamo moabot unahan ninyo pag-ingon ang panagdait manihan ning balaya. Kung dito may nagpuyo nga may kugmaon sa pagigdait, ibilin kaniya ang inyong paginaon sa pagigdait. Kung wala ang inyong paginaon sa pagigdait, mabalik ra kaninyo ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mag-ampo kita, O Dios, mamamahon nga amahan, imong gitugyan ang kalibutan ug ang mga bunga niini sa among pag-atiman aron nga pinaagi sa among pagbudlay o paningkamot mapaambit sa tanan ang mga benepisyo sa imong kabuhatan. Panalingini ang tanan mogamit niining lugara pinasubay sa imong justisya ug gugma makaplagan namo ang kaugalingon nga nagtrabaho alang sa ayuhan sa tanan ug makabaton sa kalipay nga nakatampo sila sa kalampuan sa kalibutan. Kini among pangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Salamat pagdait ko ng iman. Abot ka namo ang inyong harian, matuman imong pagbuot sa yuta ng sa langit. Ang kaganaan namo sa nakakana, ihatag namo karong kadawa. Sa iluwa kami sa mga sala, ino nagpasayo kami sa kasalanan namin. Kaya marulog sa kalulay, inuwa sa kami sa dautan. Mag Maria Maria sa pinakasalan. Pinong Diyos na kanin. Ilan ka usagay nga tanan. Bulan sa pambungas ng tiyan nga sis. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Kampo kami makasasal. Sa wala sa aming kamatayan. Imaya sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinugdan karon sa gihapon sa katuligan. Pinautuntang ang kalinaw ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing o iyang mahandian ng mga pulong magpabiling uban ka nato aron isip mo sa atong trabaho niya sa pulong sa buwan atong himuo sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kaninyo mga gaong ni Dios. Ang amahan, anak, Santo, ang Congratulations.